Bible. Pe na kati na bayinzo ya beno, beno kusalaka ba culte de famille. Beno vanda na kuzaba mbote-mbote mambu ya Nzambi, pe na kuvanda na crainte, kivumi ya Tata Nzambi. Kana babana ya beto ba ke na kuvumina Tata Nzambi, Satana lenda kuzwa bawu ve. Donc, beto kulakisa babana kusambila, beto kulakisa bawu kutanga mambu ya Nzambi. Beto me kulakisa pe babana mutindu ya kupesa bimbangi ya bawu, samu na kunata bankundi ya bawu yina me kuzaba Tata Nzambi ve na kulanda Tata Nzambi. E beto me kulakisa bawu pe na kubika nyonso yina lenda kusumuna bulongo ya bawu, nzutu ya bawu. Malafu, tata, kana nge kele soldat yina bunu ntete nge kuviluka, nge ke kunwaka mwa ngoki ya nge, nge ke kunwaka 16 ya nge, nge ke kunwaka mwa nsamba ya nge, nge ke kunwaka kana buganda mu zaba ve, kupesa yawu diaka na mwana ve. Ba drogue, tabaka. Kunata mwana ya nge na yinzo ya nganga ve. Ba me kutala yawu. Kukanga mwana singa na luketo ve, kukanga mwana singa na diboko ve, o samu na protection, attention. Ikele bidimbu yina kele na nzila ya Tata Nzambi ve. Beto ke kukwizaka awa, beto ke kwiza kusakumunaka babana. Mais na manima beto ke kubaka diaka basinga, beto me kutula na babana. Ça veut dire quoi? Donc beto kele convaincu ve na Tata Nzambi. Attention. Babana yayi Tata Nzambi ke kuyuvula beto na kilumbu na mansukina. Mu kupesaka nge babana, wapi mutindu nge kuyindulaka bawu? Wapi mutindu nge kuprendre soin na babana yina? Alors bika beto kuvanda bayina ke kuaider babana na beto, parce que kana beto zola dibundu ya mbasi kuvanda ya kitoko, ya ngolo, ya mbote, beto fwana kulakisa babana nzila na ntangu yayi, nzila ya mbote mutindu Proverbe ke na kuzonza yawu, 22 verset 6: Montre à l'enfant la voie qu'il doit suivre, et quand il sera devenu vieux, il ne s'en détournera pas. Bika Tata Nzambi kusakumuna beto nyonso, pe kutatamana na kutwadisa dibundu ya yandi. Amen. Samu ti ntama beto kusalaka yawu. Et que ya me kupesa beto ngolo, ya me kupesa beto élan ya kutatamana na kusala façon nge me kwiza kulakisa beto. C'est vrai que camp yayi me kuvanda ya babana ya fioti, mais na ntangu que Nzambi pesa nge ngolo na kusala aussi, beto ke na sa ti balongi. Parce que ba ke na kunommer que ba ya nkaka zaba kima ve na kutwadisa babana, ya ke administration ya mpasi. On se rend compte que c'est très difficile ce travail. Vaut mieux nge sala na bankulutu que nge kusala na babana. Ni yina vraiment, na nkumbu ya beto nyonso, beto me kupesa na mama na nge merci mingi na kisalu yayi beto me kwiza kusala awa. Merci. Beto kubudila bawu diaka maboko. Alléluia. Beto ke kutatamana na programme ya beto. Malu-malu yayi, beto ke kukuwa ba tambourinaire ya camp. Ba jeunes soldats yayi vanda na camp, ba ke kusala. Nasanzola ntango nyonso bolingo monene be na Yesu, na Yesu ayaki na se kobikisa nga nzenga. Nasanzola ntango, nasanzola ntango nyonso bolingo monene be, oh, na Yesu, na Yesu ayaki na se kobikisa nga nzenga. Oh, yemba ngolu e. Oh, alléluia. Alléluia. Oh, Sophie. Oh, yemba ngolu e. Alléluia. Alléluia. Oh, wana, wana nabungaki nzela, ayaki kokalanga. Apesaki, apesaki na polele, abongisaki nga nse. Oh, wana, wana nabungaki nzela, oh, ayaki, ayaki kokalanga. Oh, apesaki nga, apesaki nga polele, abongisaki nga. Oh, yemba ngolu. Alléluia. Allô? Alléluia! Merci, babana ya beto. Inki mu lenda kuzonza na l'heure yayi? Plutôt kaka matondo na papa Stoge. Regret na beto, samu façon bana yeno salaka, si beto vanda na ba école, et éducation ke continuer na ba école. Mais malheureusement, beto ke sala, après ba ke kuna na ba école, des fois ba doctrine kuna ke différent na ya beto. Merci na mutindu bana me sala, merci na yonso yina beno me lakisa. E mu zola kuzonza kaka fioti samu na mambu ya sainteté. Beto kele bundu ya mpulusu. Papa me tuba awa, ya ke biblique. Nzutu ya beto ke tempelo to inzo ya Nzambi ya kimpeve. Mais malheureusement, ya me kuma na beto Sodome na Gomorrhe. C'est la sodomie. Désordre me kota parce que nza ke na kusala façon yayi. Pourquoi pas beto? Or, beno kwenda na rythme ya nza na kubebisa. Puisque nza bu yandi tuba na beto, kento na kento bakwela, bakala na bakala bakwela. Donc beto landa parce que nza ke na kulakisa beto. Voilà, beto zola kuvwanda ntangu. Yina ntangu me basika awa, ya ke na kwe, kima ata mosi ke na ku influencer ntangu ve. Muntu pe ata mosi lenda ku arrêter ntangu ve. Alors, si beto ke na kati ya vérité, vérité ke vwandaka imbi. Vérité ke vwandaka têtu. Vérité ke Nzambi. Si nge ke soldat, chaque fois, luzingu ya nge kuvuna babana ngana. Nge ke soldat, luzingu ya nge kumwangisa makwela ngana. Wapi bo soldat ya nge? Ya me kuma ya Satan. Nge ke na bidimbu ya Nzambi, nge ke nani? Beto vwanda sérieux. Pour que beto tunga dibundu. Oh, dibundu vwanda na ngolo. Dibundu vwanda na puissance. Dibundu ve diaka ve na puissance. Banani me manisa yo puissance? Beto ke sambila ve. Beto me kuma kusosa kaka mode. Mo me lwata façon yayi. Mo ke façon yayi. Mais c'est pas ça. Ya banda na beto ve. Ya ke manisa ve na beto ve kulwata. Alors, merci papa Stoge. Beto na kulutaka. Mais faut beto luta, beto bika ba trace ya mbote. Beto bika ba trace ya mbote. Au lieu beto bika ba souvenir ya imbi. Beno me tala l'école ya kindoki. Bana wala sa mo tala l'école yina ba ke lakisa kindoki kuna. Beno na yawu. Nani ya kulakisa munu photo ya kindoki? Ya ke comportement. Comportement ya imbi. Alors, kima mu lombaka na beno, na beto, beto vwanda bantu ya Nzambi. Beto tambula mutindu dibundu ke na kulomba na beto. Beto tambula mutindu Bible ke na kulomba na nge na munu. Si beto ke mapapa ya imbi, beto katula ya mutindu ba tuba na Moïse. Katula mapapa ya nge. Si beto ke na mambu ya imbi, beto tula yo na Nzambi, Nzambi balulaka yawu, ya vwanda mambu ya mbote. Yina mu zola kuzonza. Mais na kwa beto ke na ntangu mingi ve, beto me yamba ba officiers tatu, ba couple tatu na kati ya commune ya Dolisie, na Tahiti, na Poste Central, na Lisanga. Maintenant, awa beto ke zonza samu na Poste Central. Beto na Poste Central, Beto me baka bweso ya kubaka officier. Si officier me kwiza samu na beto, beto mpe samu na yandi. Officier me kwiza, bilanga ya yandi, ya ke banani beno? Bayaya ya yandi, ya ke banani beno? Bamama ya yandi, ya ke banani beno? Yandi ke encadrer beno, beno ke encadrer yandi mpe. Beno lakisa yandi ba tâche ve ya imbi. Beno lakisa yandi luzolo. Parce que luzolo ke clé ya bima yonso. Beno bika luzolo ya couler mutindu maza. Luzolo ya vwanda libre. Et en ce moment-là, beno ke tunga Nzambi, beno ke tunga kimfumu ya Nzambi. Kimfumu ya Nzambi beno ke tunga ya ntete na kati na beto mosi. Dibundu ya Nzambi, surtout l'Armée du Salut, na ba place ya beno bwana ba bantu. Quand tu vois beto, l'Armée du Salut, c'est l'église de la rue. Na balabala kuna, kikata ke na place, camion ke na place, vélo ke na place, muntu yonso ke na place na balabala. Ya ke o dibundu ya beto. Dibundu ya beto, c'est l'église de Jésus-Christ. Et na kati kuna nge vwanda pygmée, nge vwanda nani nani, nge ke nani, salutiste. Et bo yayi, yina politique ke na kuzonza kubebisa, banani lenda kutunga Congo? Beto bantu ya Nzambi. Mais si beto bantu ya Nzambi, beto ke na ba parti pris. Christ vwandaka na Christ ya ba Arabes, na ya ba Juifs, na ya ba Grecs, na ya ba Noirs. Voilà, Yesu ke luzolo, luzolo ya kedika. Et luzolo yina ke dénoncer mbi. Yina ke tuba na nge non, nge ke mbi, nge me sala mbi. Mais samu na kubebisa nge ve, samu na ku aider nge. Parce que me zonza na nge vérité. Alors, yina ke officier ve. Munu ke kuna ya na nzo ya Nzambi ve. Mais seule la vérité ke libérer muntu. Nge si nge zola ba sala mbi na inzo ya nge ve, samu na inki nge sala na inzo ya mpangi ya nge? Si nge zola ba bana nge ba réussir, pourquoi nge sala yawu, kubebisa bana ya mpangi? Non. Beto lwata voile ve ya bo tenue yayi, parce que c'est un major qui parle. Il a des galons, mais si na kati, yandi ke muntu ya Nzambi. Alors, kinzambi ke talanaka na mavanga. Kinzambi ke talanaka na inki? Likundu mpe ke talana na mavanga. Likundu ke talanaka na mavanga. Oh, muntu ya ke mbi. Parce que ba acte ya yandi ke kulakisa yandi ke wapi? Alors, je crois que beto ke bantu ya mbote. Beto yonso ke bantu ya mbi kele ve. Alors, merci. Malu-malu ya mu zola kubaka drapeau. Toboyi molili na kala. Toboyi molili na kala. Toboya kokosama, toyemba aleluya. Toboya molili na kala. Lokumu na Mwana na Nzambe. Lokumu na Mwana na Nzambe. Aleluya. Aleluya, na Mobikisi Yesu. Toboyi molili na kala. Toboyi molili na kala. Toboya kokosama, toyemba aleluya. Toboya molili na kala. Lokumu na Mwana na Nzambe. Lokumu na Mwana na Nzambe. Aleluya, aleluya, na Mobikisi Yesu. Zola, Mama Zola. Yayi mu me simba ya ke kidimbu ya mvita. Yayi mu me simba ya ke tiya yina Moïse talaka na kati ya inti. Mais ya ke na kubasikaka, inti ke na kuya ve. Samu ya ke tiya yina ke vukisaka, ke tiya yina ke yukaka masumu, ke tiya yina ke pesa luzingu na muntu yonso. Mais yina ke simba yawu, il faut yandi katula lulendo, yandi katula mavanga ya yimbi. C'est pour cela, mu me simba kidimbu yayi, yina ke na couleur ya bleu, yina me tuba na beto, le ciel sans nuage. C'est le ciel pur. Ya ke lakisa pureté ya ntima. Ya me lakisa diaka kidimbu ya mbwaki to rouge. Ya ke menga ya yandi yina beto na nge me kuma famille. Yina fwa na Golgotha, yina ya basikaka, samu ya katula imbi ya nge, imbi ya munu, beto vwanda bantu ya Nzambi. Na kati-kati, ya me lakisa nge na munu lumière to ya jaune. Jaune yina ya ke tiya ya mpeve ya longo, yina beto me bokila Saint-Esprit. Si bima yayi tatu me vukana, ya me kuma luzingu ya nene. Kidimbu ya kati-kati, kitwale ya kati-kati, ya ke étoile ya ba étoile zole, c'est-à-dire huit. Huit ke na kusymboliser tiya. Mu ke pesa nge kidimbu yayi. Beno, kidimbu yayi, ya ke vwanda na kati ya bureau ve, ya ke vwanda na kati ya nzo ve. Kidimbu yayi, il faut ya pupa na kati ya Dolisie, na kisika yonso yina ya zola kuluta. Kidimbu yayi, ya vwanda yina ya kwenda tii na ba Muboti, partout. Kidimbu yayi, pourquoi ya lenda kukota na inzo ya monsieur le maire ve? Pourquoi ya lenda kukota na inzo ya préfet ve? Pourquoi ya lenda kukota na kati ya basantu ve? Ya kidimbu ya kubumba na inzo ve, papa. Ya ke kidimbu yina ke sala, ke kota, ke libérer bayina ke na nkwamusu. Bubu yayi, mono pesa beno yawu. Kilumbu ya le 31 ya ngonda ya kumanisa. Alors, na nkumbu ya division ya Niari, na nkumbu ya chef de territoire, na nkumbu ya général, na nkumbu ya Nzambi yina sala na ntoto, mu zola kupesa beno kidimbu yayi. Pardon. Regarder en arrière. Tata Nzambi, Tata Nzambi ke na kivuvu na yandi ti, Tata, munu ke kubika malafu, yandi ke kubika le mwana, yandi ke kulanda diaka nzila ya Tata Nzambi. Amen. Maboko na mwana beto na kimpangi ya mbote mbote yandi me kupesa beto. Mwana ya nkaka ke kukwiza awa na kupesa beto kimpangi. Alléluia. Ntete ntete, mu na kuremercier ntete Nzambi yi me sala que beto nyonso beto kuvanda. Pendant ba séance ya enseignement yi beto me lutisa pendant camp yayi, mu vanda, ba répartir beto na kati ya par groupe. Beto vanda na l'école, mu vanda na classe ya capitaine Bwabani. Pendant ces séances, on a beaucoup appris. Et à chaque fois, le capitaine Bwabani donnait ses cours, j'étais vraiment attentif et ça me touchait au cœur. Et chaque nuit, le Seigneur me disait : repens-toi, faut te repentir. Parce que avant, je venais pas d'abord à l'église. J'étais toujours à la maison. Le peuple me disait : mais toi, aujourd'hui c'est dimanche, tu vas pas à l'église ? Je disais non. Mais lorsqu'on est arrivé ici, avec les enseignements qu'on nous a donnés, vraiment, Dieu a fait grâce. Et le samedi du concert, il y a un groupe qui est passé, qui a chanté une chanson qui m'a vraiment touché. Et Dieu m'a inspiré de venir m'agenouiller et de me repentir. J'hésitais, j'hésitais, mais mes frères, mes sœurs, on ne peut pas résister à l'appel de Dieu. Amen. Je suis venu, je me suis agenouillé. J'ai étalé mes fardeaux devant Dieu. J'ai prié pour ma famille. J'ai prié pour le poste. Mes frères, mes sœurs, c'est juste, ne venons pas à l'église seulement pour venir prier, mais prions Dieu sincèrement. Notre corps là, ce corps, c'est juste l'enveloppe qu'on va jeter. Mais on va prendre la lettre qui se trouve à l'intérieur. Et je veux dire à mes frères et sœurs, ne repartez pas chez vous comme des conserves, des boîtes vides. Mais il faut que ces boîtes soient remplies de l'Esprit Saint. Va faire de ces miracles aujourd'hui. Il a dit dans sa parole : je mets devant toi deux chemins. La vérité et le méfait. Choisis le chemin que tu dois emprunter. Et moi, ton Dieu, je te demande de choisir le chemin de la vérité, afin que tu aies la vie. Et ce matin, moi, je choisis le chemin de la vérité. Alléluia! Parce que avec ce chemin, j'aurai la vie. Mes frères et sœurs, vous qui n'avez pas encore compris, savez que Jésus est notre Sauveur. Posez-vous des questions. Repentez-vous. Demandez pardon. Et c'est pas juste que on nous a enseigné ces enseignements pour les garder. Parlons aussi aux autres. Montre-leur la voie du Seigneur. Voilà mon témoignage. Merci. Pardon ya beno batata na bamama. Témoignage ya mwana yayi, mais je suis ému, hein. J'ai eu des larmes aux yeux. Parce que cet enfant-là, c'est mon petit-fils. Jamais à l'église. Le petit là. Qu'il prononce ces mots, qu'il dit ce qu'il vient de dire ici. Ça, je ne comprends pas. Que Dieu soit loué, que Dieu soit glorifié. Merci. Dieu répond à la prière, je le sais, j'en suis certain. J'ai la preuve journalière du secours divin. Alléluia. Beto ke kulomba diaka mosi ke kwiza na kumanisa. Twenya mosi kukwiza awa. Un campeur. Alléluia. En tout cas, mu ke na kiese mingi, parce que mu zola ku rater bukinzi yayi. Na ntangu na ba kupesaka nouvelle ya camp, mu se préparer ke. Après kimbevo me kubwisa munu, mu sala crise ya palu. Fallait kubokila Brazzaville, ba intervenir. Après, me zonza, façon mu ke sala. Mbo mu zola kwenda na camp, mu utiliser yawu. Manyongo kuvandaka. Mu sala presque 2 semaines, ba ni samedi arrivé. Le dimanche, mu arrivé na poste. Et basumon me se réunir na ba encadreurs, ba se banda kusala ba compte. Oh non, le dernier jour, c'est aujourd'hui. Ah! Souci me kotila munu, me bokila papa. Me zonza, papa, je dois partir. Il dit, en tout cas, je n'ai rien. Emprunte, je vais rembourser. Me kwenda na secrétaire ya poste, me zabisa, me zonza, moi aussi je voyage demain. L'officier n'est pas là. Là, kiadi me kotila munu, anza. Mu sala programme, mu ke kwenda camp. Ma façon mu ke kwenda ve, ya ke simba ve, je dois créer. Me va que toute la journée, souci. Papa, ne sais jamais, tu ne pars pas. Ah, en tout cas, je ne pars pas. Après, vers les 15 heures, me zonza, ah non, j'ai l'assurance, je vais aller. Je dois partir. Oh, on va demain. Ah non. Mais je serai là toujours. Ti kokila me vutuka na inzo, me widi na mama, souci me kotila bo mama, c'est, ah, ka mu bâ ko, ah. Me zonza, en tout cas, ke simba ve, beto na beno, beto zaba. Me bokila diaka papa, papa, en tout cas, cherche-moi ce que tu vas faire. Je saurai ce que je peux faire. Ah! Me bokila ba grand frère, en tout cas, position ke ve. Nge zaba bwala ke na simba ve, ba mama brusquement, vanda kaka ke saliki. Me zonza, faut kaka mu kuma. Lundi, na kokila, me sala tour na poste, na kwiza tala ba bana, ba ni kwiza ntete. Après, me katuka, na vutuka, mu pa mu camarade ya munu si me ta, ah, kodia façon, me zonza, en tout cas, ka bien. Ah, mais me wa ke beno kwenda na camp, me zonza, en tout cas, me kwenda ve parce que mu ke ve na déplacement. Donc, me vanda malade, mwa ba nkokoso, donc, me simba ve. Me zonza, oh. Bon, mu ke tala kaka, me mbasi nge bokila munu. Ah, mu chaud. Me zonza, en tout cas, chaud, bana na assurance, en tout cas, faut mu gazer kaka. Basi na suki na ya me fini calculer heure, me zonza, ah, mwa midi ve ya ke simba ve, mais nge ta mu ke trop chaud. 13 heures, 14 heures, me bokila, me zonza, papa, façon, ah, me zonza, oh, attends d'abord, mais vers les 17 heures, mais, ou bien mardi, ah, ya ke simba ve déjà. Kokili mu pa mama me kwiza, me zwidi nge 5, me zo, ya ke permis. Me va, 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 ne, me bukidi ya munu na camarade ya mu dia mu. Ah, me zwidi nge mwa 7, me zo, ya ke sa avec l'essentiel mu kuma. Après, mu ke bokila ba ke rembourser. Oh, c'est bon. Ah, bampangi ya luzolo. Mercredi, mu vumbuka. Mu vumbuka dès 3 heures du matin. Chaud. Me préparer déjà ba bima kokili. Donc, na ba mama eta. Ke utuka nge na voiture mosi, me zo, faut kaka mu kuma. Il faudrait kaka mu kuma kuna. Parce que mu zaba ve, mu zo ve mu kwe wa, oh ba enseigner na yayi, oh be salama ke ve, mu mosi po mu kwe vivre. Me préparer. Nyonso sala 4 heures. Mba se démarrer. Ah, après, ke là. Mu zonza ve, oh, kima ke ve, mu ke kuma. Ti me baka me kukuma esi na kubasika vo goudron ya inzo. Personnel mosi si me baka. Tu vas où? Me zo, ah, na kwenda Dolisie. Oh, koto tu kwa biki. Ti mongo kamba. Chance me baka. Me descendre, papa yina si me sa, nge na kwenda koto, me zo mu na Dolisie, ba ke baka, ma, kwiza mu aider nge. Me kwiza kuma kuna esi ma, 2000 ya wenge futu mwa déplacement, mwa masi maditi, Nzambi ke na sala. Kalunga, kwiza lombaka na Tata Nzambi. Me kukuma esi na arrêt de bus, ke sa ke bika ba bantu kuna esi. Chauffeur yina si nge na kwenda koto, me zo mu na kwenda na Armée du Salut ya nene ya Centrale. Centrale. Oh, me tala Armée, me zo no tukadi kuna, me tuka ye kwa bika munu. Ani kwi bika munu esi bampangi si katuka na enseignement, oh, ani me kota. Me zo, ah, Seigneur, merci, que ta volonté soit faite. Mu tomo kumaka, mu kutana mambu mosi fwemisa munu. Me zo, oh, mais finalement, me futu billet na kusaliki awa. Fala mu vanda, mu kaka. Kokili na message même ki recevoir, a touché que c'est munu. Mu vanda tellement trop dépassé, mu nyongaka. Le lendemain, le temps me sala cours na papa Stoge, na message na parler na beto, le temps me kwa va place ya mu mosi, mu me méditer, mu me raisonner. Nzimbu mosi kwizila, mu me yimba, me yimba, me yimba, me fatigué, me zonza. Oyo mokili ekokana mpo na ngai, Meschack, bango bakolonga te. Mais nde Nzambe moto akopambola ngai, akobikisa ngai. Et jusqu'à na mazono, en tout cas, ni côté kilengi ya camp kwiza kotila munu. Par rapport à message me recevoir, par rapport à ce que j'ai appris. En tout cas, mu négliger ki Bible depuis ba verset biblique, depuis la jeunesse, tii na âge. Mais na ntangu ba pesa beto ba devoir, yina ba se pesa ba réponse. Me zo, ah, ya ka 3, ya ka 2, na soni devant ba bana, encadreur, 2. Ah. Le temps papa me zonza, non, devoir ya me va moins compliqué, mais au lieu de 18, me kuzwa 13, me zo, ah, Dieu merci. En tout cas, j'ai appris. Et mu me simba yina beto me longoka. Je crois que yi mu ke vutuka. Dès que mu ke kuma, je sais que mama ke demander munu, bon, ti wele longoka kuna, oh, bana na bunkuta. Kenda kwa na kutela. Merci. Alléluia. Ya kele mambu ya Nzambi ve, kasi ya kele ndinga yina, dizu yina mu zola kuzonza na kati na kilokola yayi. Munu mu kele na responsabilité ya ba candidats. Mu kele la secrétaire territoriale des candidats. Secrétaire territoriale des candidats ikele ni nani? Yina ke kutalaka ba dossier ya bayina ke kukumaka balongi ya l'Armée du Salut. Ba dossier ya ba postulants nyonso ya territoire ya beto, kana ya me kukuma na quartier général, ya kele na kati na bureau ya munu. Mu ke kutadidila yawu, mu ke kutayidika ba dossier, kana ba papier ke kumanquer, mu ke kusonika na nzila ya commandant divisionnaire, ba ke kutala candidat, ba ke kutala officier ke kuzonda na candidat, et ba dossier ke kukuma, mu ke kunata yawu na commission, pe ni kuna ba ke ku accepter ba candidat, to ba ke kuzonza ntangu yayi ve. Mambu Nkatu ya Nzambi me kuzonza que beto kele ba soldats disciples. Même na suka yayi, yina babana me kutémoigner, ya ke na kulakisa pe na kati na babana yayi, ikele na balongi ke kubasika awa. Alléluia. Na kati na babana yayi na ba enseignement yayi, ikele ni kidimbu Tata Nzambi me kutula, na kuzonza que munu Nzambi kutoucher que munu, mbokolo ya munu mu kuwaka yawu na camp ya Dolisie. Kana Nzambi me kubumba beto, beto ke kuwa yawu, balongi ke kubasika awa na nzila ya malongi yina beto me kuwa. Mambu ya Nzambi me kuzonza na Matthieu 28, le verset 19, me kuzonza: Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit, et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Beno kukwenda. Mwana ya beto ya bakala me kuzonza, mambu yina beto ke na kulongoka, ya me kutoucher munu, mais na beto mpe na kukwenda na kulongisa yawu na bampangi yina me kuzaba ndinga ya Nzambi ve. Ya kele mpasi na beto, surtout na ba jeunes ya beto, na kuvanda na kimfusa yina, na kuzonzila Yesu Kristo. Même na bayinzo kwandi ya kele mpasi na parent, na kuzonzila mwana na yandi Yesu Kristo. E babana ya beto mpe, na mutindu yina ba ke na kuvanda na bayinzo ya bawu, ya kele mpasi na kuzwa kibakala, na kuzonza na mpangi: Jésus, mon ami, est-ce que tu sais que Dieu t'aime? Jésus veut te sauver. Jésus veut que tu deviennes kisielo ya yandi, yina ke kusadila yandi. Mais na suka yayi, lukwikulu ikele que na nzila ya ba enseignement babana me kulongoka, beto ke kutala fruit ya mbote. Beto ke kutala diambu ya mbote, diambu ya ngolo, diambu ya lusalusu. Babana ya beto ba kele ntete bafieti. Mais na kati na kisalu ya munu, parce que mu kele lié na stage, ni na kati ya ba jeunes, ni kuna bambokolo ke kuvandaka. Ni na kati na ba jeunes, ni kuna Tata Nzambi ke kusolaka beto. Mutima me kuzonza na Jérémie, Jérémie me kuzonza, Nzambi kusolaka munu depuis na kivumu ya mama ya munu. E Nzambi me kuzonza na yandi, mu kusolaka nge, avant même ba kuformer nge na kivumu ya mama ya nge. Mwana yina ya fioti, yina ke na kulanda nzila ya Nzambi mbote mbote, kana yandi kele ya kusolwa na nzila ya Tata Nzambi, Nzambi ke kupesa yandi mbokolo depuis na bumwana na yandi, samu na kusadila yandi. E ni yina, na kati na kintwadi na papa capitaine, mu ke na kukwisa samu na kuzonza. Mais kinzonzi ya munu ya kele cadré na yayi. Bamikanda mu kusonikaka yawu na ba divisionnaire nyonso. E mu kuzonzaka na ba divisionnaire, ba kupesa yawu na ba officier de poste, mpe na ba ODJ. Mpe na manima ba ODJ, ba officier de poste, bayina ke na ba postulant, ba ke kupesa ba information yayi d'une manière officielle na kati na ba jeunes. Kana jeune zola kukwiza na kuvanda kisielo ya Tata Nzambi, tala mutindu nge fwana kudiatila, tala mutindu nge fwana kudiatila. Mais souvent, les postulants ba ke kuvandaka ve na kati na nzayulu ya mambu yina. Mu zola kuzonzila na ba critères d'acceptation samu na ba postulants candidats. Ba mambu yina beto me kutala kuna na quartier général, na commission territoriale des candidats, kintwadi na ba chefs de territoire. Ya kele ba divisionnaire ve, ya kele mama Mamona ve, mais ya kele staff ya commission. E commission yina ya ke na kuvwanda na ba bantu yina ya mfunu, chef de territoire kele na kati, secrétaire en chef kele na kati na bakento na bawu, munu, mpe na ba ya nkaka, ba kele kuna na kati. Wapi ba mambu beto me kukanga? Batata, c'est vrai, beno ke kutala ti, oh, mais wa façon yayi. Ya kele kimuntu, kimuntu ikele ve. Ya kele samu na kutomisa kisalu ya Tata Nzambi. Babana ya beto ya babakala kana bubu yayi ba ke kuzonza, nge ke kukwenda na mwa kisika yina, mais ba ke na kusosa BEPC. Nge ke sosa yawu ve? Bamama, nge ke sosa yawu ve? Batata, nge ke sosa yawu ve? Inza ke na kuévoluer. Inza ke na kukwenda na mantwala. Babana ya beto ba ke na kuzaba même kulutila beto. Bubu yayi, kana même nge ke ya kuzaba mukanda Papa Busanzi, nge ke kulenda ve na kudéchiffrer ba mambu yina kele na kati na téléphone kulutila mwana ya nge. Mu me kuvuna? Nge kele na mwana kati na inzo, nge ke ya kulongoka, mwana nge yandi kele fioti, vandaka na téléphone, na nkokoso, vandi kuzaba mwana me besoin. Maman, tu cherches quoi? Ah, katuka ntete kuna. Mais qu'est-ce que toi tu connais? Eh, maman, donne seulement. Maman, montre seulement. Vwa vandi simba ve. Mais ntangu mwana ya 10 ans me baka yawu, yandi me kukota kubasika, kukota kubasika, maman tiens. Me kukuma zoba. Ça veut dire que babana ya beto, ba ke na kulongoka. Déjà na kati na âge ya bawu, ba ke na nzayulu. Beto mpe muntu ke kulongisa bawu. Il faut beto kuvanda babantu yina mpe ya yiki, ya kulongoka. Parce que yinza ya ke na kukula, yinza ya ke na kukwenda na mantwala. Ni yina, beto me kumanga muntu ve na kati na ba commission ya beto. Mais na ba critères ba me kuzonza mutindu yayi. Yina zola kukuma officier de l'Armée du Salut. Si tu es encore jeune, continue encore ba études ya nge. Il faut nge kuvanda muntu yina kele na kati na l'école, mpe muntu yina kele ya kuzwa bac ya yandi. Alléluia. Beto kunyonga ve, parce que un jour, ya ke kuretomber na zulu ya beto. Mu ke na kutala bakaka ba sosala. Mu ke na kutala bamayindu ya babantu. Mais ya kele samu na bien ya beto mosi. Parce que ba officiers ba ke na kuformer bubu yayi, ya kele kaka ba officiers yina ke kukwenda na bwala ve. Ya kele ba officiers yina ke kuvanda calés, on te prend aujourd'hui, kwenda na France. On te prend aujourd'hui, kwenda na Londres. On te prend aujourd'hui, kwenda kuna na États-Unis d'Amérique. Ba ke kubaka nge, kwenda kuna. On ne veut plus encore kuzonza que wapi façon, wapi mutindu. Ah, ah. Beto kulakisa babana ya beto nzila ya l'école. Ba kutatamana na kukwenda na l'école. Ba kutatamana kucontinuer ba études ya bawu. Ba kutatamana kucontinuer na kukwenda na nzila ya bawu ya l'école. Beno kukota le niveau, c'est le niveau yina kele na kati na ba études yina kele ya kulunga, nge fwana kuvanda na bac. Bac ya nge, nge fwana kuvanda na yawu. Yina ikele ni critère. Nge fwana kuvanda ya kukwela. Kukwela na kento ya nge. Yina ikele ni critère. Yina ikele ni ba critères yina quartier général me kupesa. Samu na babana ya beto. Samu na pépinière yayi. Mu ke kuzola kuzonza na ba officiers lemvo ya beno. Yina mwana ke kukwisa samu na kwiza kuzo postuler. Beno kunata babana na nzila ya mbote. Beno kuencourager bawu. Kana l'école kele ya fioti, zonza na yandi papa continuer. Kana âge kele kwandi ya kulutila, zonzila yandi vérité. Alléluia. Zonzila yandi vérité. 46 ans, par exemple. Nge kele na 40 ans. Nge kele na niveau ya BEPC ou bien ya CEP. Ah, ya ke kusimba diaka ve. On doit dire la vérité aux gens et que les gens sachent pourquoi manyungunyungu kuvanda ve, pourquoi masumu kukota ve na kati na bantima ya babantu. Ya ke na kukatuka na beto ba officiers. Parfois, on ne sait pas dire la vérité. Mais beto fwana kuzonza vérité na babana ya beto. Jusqu'à 46 ans, nge lenda kukuma ya nge officier à l'Armée du Salut. Ba lenda kuaccepter babantu jusqu'à l'âge de 46 ans. Il y a des gens, yina kupostuler que parfois, yandi vandaka na 18 ans, yandi vandaka na 20 ans, yandi vandaka na 30 ans. Mais maintenant, il a 42 ans. Niveau kaka ni yina kaka kele na yandi. Il ne fait rien. Donc, kana yandi kupostuler que na kati na niveau cinquième, il est là stagné cinquième. Mais tu n'es pas appelé na kuvanda kaka na niveau yina. Ba cours du soir ikele. Alléluia. C'est pour notre propre bien, bamama na batata. Beno kwenda, beno sambila, beno yindula. Ntete kimuntu katuka ntete. Beto kuyindula mbote mbote. Nous allons voir que avec le temps, Nzambi kele na nsatu, kele na nsatu ya babantu yina maintenant aussi zola kusadila yandi na kati na nzila yina. Oh, jusqu'à 46 ans. Donc, kana nge kele ntete na 30 ans, kana nge kele ntete na 20 ans, tu as encore l'âge de te perfectionner. Kusuka ve na nzila. Sala ba études ya nge. Sosa na kusosa kuzwa diplôme ya nge. Samu nge kukota na kati na kisalu ya Tata Nzambi. Parce que tu es appelé à aller partout. Allez, faites de toutes les nations mes disciples. Allez partout. Allez partout. Allez partout. Alors, yina ikele, d'une manière officielle, en tant que secrétaire territorial des candidats, na lutumu yina chef de territoire me kupesa munu, mu me kuzonza yawu awa na Niari. Mu pesaka na division ya Niari, bayina me kukatuka na Nyanga, bayina kote, na Nyanga, na Muyombe, bawu nyonso, beno ke na ba parents, beno kudivulguer information. Le commandant divisionnaire, s'il n'a pas encore fait ça, il va donner les lettres, les circulaires doivent passer pour que manyungu-nyungu kuvanda ve, pour que nyonso yina ya nkaka nkaka kuvanda ve. Mama capitaine Lamona ke kuponaka bizizi ve. Mu ke kulombaka nkombo ve. Mu ke kulombaka mbongo ve. Lungisa ba dossier ya nge, division ya Niari, kana beno kele 10, beno ke kukota. Alléluia! Bika Tata Nzambi, yandi kusakumuna beto. Beto kuvanda na kati na nzayulu yina. Nkembo, masika, bika ya kuvutuka na Tata Nzambi. Amen. Ikele refrain d'adoration kaka mu zola kuyimba. Kintwadi na ba jeunes ya munu yina me kuzaba yawu, balenda kuyimba na munu. Gloire, gloire, gloire. Beto ke na kutonda nge Tata Nzambi. Parce que Nzambi ya nkaka mutindu nge ikele ve. Nge me kulunga na kutambula nkembo mpe nzitusu, sikwa mpe zituswa ya nge. Mpe na ntangu yayi Tata Nzambi, zonza na dibundu ya nge. Bangula mambu ya nge na nzila ya Mpeve ya nge yina kele Mpeve ya kedika. Kubika, nge kusadisa dikanda ya babana na nge na kubakula mpe na kubakusa yina nge zola kuzonzila bawu na kilumbu ya bubu yayi. Na nkumbu ya Yesu Kristo. Amen. Samu na mbasi. de l'armée pour demain. Mu ke kubakaka toujours kisalu ya bantwenya mutindu kisalu ya construction. Beto ke na kutunga dibundu ya Tata Nzambi. Beto nyonso beto kele mutindu ba maçon. E yina beto ke na kutunga, beto fwana kuzaba wapi mutindu beto ke na kutungila, samu ti kana beto kutunga yimbi, inzo ya beto ya ke kuvanda mbote ve, to ya ke kusingila ve. Parce que kana beto ku utiliser ba bisalulu to ba matériaux yina kele ya qualité ya mbote ve, yina ba intempéries ke kukwiza, bamvula ya ngolo ke kukwiza, inzo ke ku résister ve mutindu mambu ya Nzambi ke na kuzonza. Tata Nzambi kele na nsatu ya dibundu yina ke kupesa yandi nkembo. Dibundu to armée yina yandi lenda kusadila samu na kuvulusa bamiela, pe samu na kunata lusakumunu na inza. Mais dibundu ya mutindu yina, ya fwana kuvanda wapi mutindu ya dibundu? C'est pas kaka beto na l'Armée du Salut, parce que beto me kuvanda pembe, que samu na pembe ya beto, beto lenda kusakumuna babantu, beto lenda kuvulusa bamiela. Ya kele mutindu yina ve. Nge lenda kuvanda na pembe yina me kuwutila ku briller que bapembe nyonso, mais kana ntima ya nge kele ndombi, nge lenda kusakumuna babantu ve. Nge lenda kunata mpulusu na babantu ve. Alors na suka ya bubu yayi, beto zola na nzila ya mambu ya Nzambi kubakula wapi dibundu yina Tata Nzambi kele na kusosa samu na bubu yayi pe mbasi. Wapi dibundu yina Tata Nzambi lenda kusadila samu na kuvulusa babantu, pe samu na kunata lusakumunu na inza. Diambu ya ntete, il faut ya kuvanda dibundu yina kele kaka na Nzambi mosi. Mambu yina beto me kutanga awa, babana me kutangila beto yawu. Ba me kuzonza na nzila ya iya ya Deutéronome kikapu ya 6. Écoute Israël, l'Éternel notre Dieu est le seul Éternel. E na nzila yina ya 5, ba me kuzonza, tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta force. Kuwa, bana ya Israeli, Yahvé Nzambi ya beto, ni yandi kele kaka Yahvé mosi. Nge ke kuzola Yahvé Nzambi ya nge na ntima ya nge nyonso, na mwela ya nge nyonso, pe na mangolo ya nge nyonso. Dibundu yina Tata Nzambi ke na kusola, dibundu yina Tata Nzambi ke na kuvingila, yina lenda kukwelela inza samu na kulakisa lulendo ya Tata Nzambi, ikele dibundu yina kele na kusambila Nzambi kaka. Kaka ni Yahvé yina me kuvanga mazulu pe ntoto. Tata Nzambi yina me kuvanga babantu. Tata Nzambi yina kele mvulusi ya babantu. Kana nge soldat, kana nge muntu ke na kubokula mwana ya Nzambi, nge kele na kukota na kati na kusambila babinzambi-nzambi, nge ke na kutula mélange, alors zaba ya nge que nge kele muntu yina Nzambi lenda kusadila ve. Il n'y a qu'un seul Dieu. Nzambi ya nkaka ikele ve. Bakoko ya beto yina fwaka ba kele banzambi ve. Babiteki yina beto ke na kutula na bayinzo ba kele banzambi ve. Basinga yina beto ke na kutula na baluketo ikele banzambi ve. Bamanganga yina beto ke na kwenda kubaka na sika ya ba féticheur ba kele banzambi ve. Kana nge ke na kusosa protection na babima yina, nge ke na kulutisa ntangu ya mpamba. Kana nge ke na kukota na ba loge secrète, pour que nge kuvanda na puissance, pour que nge kuvanda na lulendo, nge kuvanda na nkumbu, nge ke na kulutisa ntangu ya nyonso Tata Nzambi me kupesa na peuple ya yandi, yandi me kubanda ya ntete, yandi me kusonza mambu yayi: Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Nge ke kuvanda na nzambi ya nkaka na mantwala ya munu ve. Mais beto ke na kusakana. Beto kele na kuvuna, beto lenda kuvuna babantu, mais beto lenda kuvuna Nzambi ve. Nge ke kuvwata tenue ya nge ya pembe na kilumbu ya lumingu, c'est bien. Mais après, yina nge ke kukatulaka tenue ya pembe, wapi kisika nge ke kwenda kufukamaka? Kivuvu ya nge pe kiminu ya nge, nge me kutulaka yawu wapi côté? Mu kuyuvula nge kiuvu yayi, Nzambi ya nge ni nani? Nzambi na nge ke kusikidilaka. Nzambi na nge ke kusambilaka. Nzambi na nge ke kutulaka kivuvu. Ikele nani? Ikele nani? Kuzonza ve, non, non, bakoko ya beto kusambilaka Nzambi yina, to ya kele koko ya famille, ya kele bikoko ya beto, ya ke kuprotéger-ke beto. Non, non, non. Nge kele na kububakana, parce que nge na kulutisa ntangu ya mpamba. Yina kele babima ya mpamba. Le seul véritable protecteur, ni kele ni Tata Nzambi. Nzambi ya moyo. Makanda mingi kele na kuprospérer ve. Makanda mingi kele na kutambula lusakumunu ve. Parce que ba me kutekaka manima na Nzambi ya kedika. C'est vrai, ba ke kwizaka dimanche na inzo ya Nzambi, mais c'est pour tromper l'apparence. Ikele kaka na kulakisa na bantu oyo ke beto ke kusambilaka, alors que ba ke na kutula kivuvu ya bawu na babima ya nkaka. Na kati-kati na beto, beto kele na bayina ke na kusadila kindoki, magie. Mais parfois ba kele même bantwadisi na kati na dibundu. E dibundu ke na kuvanda na kati na mpimpa. Parce que bayina ke na mantwala, ba kele na kati na mpimpa. Ba ke na kusambila nzambi ya nkaka. Écoute, peuple de Dieu. Seul l'Éternel est Dieu. Nzambi ya nkaka kele ve. Na mambu ya Nzambi na Esaïe 45. Zola kutanga yawu. Prospérité et je crée l'adversité. Moi, l'Éternel, je fais toutes ces choses. Mu kele Yahvé, mpe ya nkaka ikele ve. Na manima ya munu, ata nzambi ya nkaka kele ve. Mu kuvangaka nge, avant même que nge kuzaba munu. Samu ti bantu kuzaba, kubanda kisika yina ntangu ke kuvumbukaka, mpe tii kisika yina ntangu ke kulalaka, ke kukatuka munu, nzambi ya nkaka ikele ve, mu kele Yahvé mpe ya nkaka ikele ve. Munu muntu ke kusalaka kiesese, mpe munu mpe muntu ke kusalaka kitombe, mu ke kupesa kimvwama, mpe mu ke kunata mpe bamvita, munu Yahvé, mu ke kusalaka mambu nyonso yina. Nzambi ya nkaka ikele ve, bampangi ya munu. Kana beto zola kuvanda dibundu yina Tata Nzambi ke kusadila, samu na kusakumuna, samu na kunata mpulusu, beto fwana kukangama kaka na yandi. Nous devons aimer notre Dieu de tout notre cœur, de toute notre âme, de toute notre force. Kana beto ke na kusala mélange, alors beto ke na kulutisa ntangu ya mpamba. Parce que kilumbu ke kukwiza yina mvula ke kunoka, e yina vanda ya kudumbana na kati na beto ke kutalana na ngani. Ba ya nkaka, kana beto me kutala mpese ya me kuyobila fufu. Mais kaka na mwa ntangu fioti, yina yandi ke kubouger kaka, malgré fufu ya yandi, susu ke kusala inki? Susu ke kulanda yandi. Nous ne pouvons pas nous cacher aux yeux de Dieu. Parce que Nzambi kele omniscient. Mpe Nzambi kele omniprésent. Yandi kele bisika nyonso, miso ya yandi kele bisika nyonso. Beto lenda kubumbana na miso ya Tata Nzambi ve. Beto lenda kuvuna babantu ve, beto lenda kuvuna Tata Nzambi ve. C'est pas tenue ya nge muntu ke kusalaka nge kukota na mazulu. C'est pas bidimbu ya nge ke kusalaka nge kukota na paradis ya Tata Nzambi. C'est pas même nzayulu ya mambu ya Nzambi. Il faut que Nzambi ya moyo kuvanda Nzambi ya nge. Seul et seul. Kana Nzambi ya nge ikele kaka ya dimanche mpe de lundi à samedi, nge ke na kuningisa mwa mbwata ya nge ya fioti yina kele na chambre. Tata, mama, nge ke na kulutisa ntangu ya mpamba. Bika kaka tenue. Kwenda kutatamana na kusambila mbwata ya nge yina. Parce que Nzambi me kuzonza, je suis un Dieu jaloux. Nzambi kele Nzambi ya kimpala, mpe yandi lenda kukabula nkembo ya yandi na muntu ya nkaka ve. Ba ya nkaka kutu même na kati na kilongo ya Tata Nzambi, ba ke na kusosa bimfumu na nzila ya kindoki, na nzila ya manganga, na nzila ya bankisi. Samu ti ba kuzwa ba position na kati ya dibundu. Nge lenda kuzwa position ya nge, c'est vrai. Mais tu es maudit. Parce que nge ke na kusambila Nzambi ya kedika ve. Nge lenda kunata lusakumunu na babantu ve. Parce que yina nyonso Satana ke kupesaka, ya ke kunataka kiese na babantu ve. Ça crée toujours les conflits. Ça détruit, ça sépare, ça divise, ça décourage. Parce que kisalu ya Satana, c'est de détruire, c'est de tuer, c'est de voler. Nzambi ya nge kele nani? Nzambi ya nge kele nani? Ésaïe 46, verset 5, ba ke na kuzonza: À qui me comparerez-vous pour le faire mon égal? À qui me ferez-vous ressembler pour que nous soyons semblables? Beto ke na kuzola kufwanisa Tata Nzambi na nani? Wapi kima yina lenda kutelama na mantwala ya Tata Nzambi, samu na kufwana mutindu yandi? Ba ya nkaka ke kubaka wolo, ba ke kusala babiteki. Ba ya nkaka ke kubaka bakuni, bayiti, ba ke kuyidika nzambi ya bawu, ba ke ku se prosterner na mantwala na yawu. Alors que ce sont des choses sans vie. Ba ke na makutu mais ba ke kuwaka ve. Ba kele na yinwa, ba ke kuzonzaka ve. Ya kele na makulu mais ya ke kutambulaka ve. Ntangu yina beto kuzwaka ba situation ya la guerre na bwala yayi, je pense que bayina kuvandaka na ba binzambi-nzambi, bawu muntu vandi baka binzambi-nzambi na kutula na ba sac mpe kukima na yawu. Ba ya nkaka mpe na kati na panique ba kuzimbanaka banzambi ya bawu. Alléluia. Mais c'est différent de notre Dieu. Nzambi ya beto ya moyo, ni beto ve muntu ke kunataka yandi, mais ni yandi ke kunataka beto. Alors que bawu, bawu muntu ke kwenda kusosa banzambi ya bawu kutula na ba sac mpe kunata. Kutula na kati ya bikuti kunata. Ça, c'est quel Dieu qu'on va porter? Ça, c'est quel Dieu qu'on va cacher? Mais c'est Dieu qui doit nous porter. C'est Dieu qui doit nous cacher. C'est Dieu qui doit nous couvrir. Tout ce qui est créé par les hommes ne peut pas être Dieu. Une armée qui glorifie Dieu est une armée débarrassée de tout culte des idoles. Dibundu yina lenda kupesa nkembo na Tata Nzambi, ni dibundu yina beto lenda kutala ba binzambi-nzambi na kati kuna ve. C'est une armée débarrassée des fétiches. C'est une armée débarrassée de la magie. C'est une armée débarrassée de la sorcellerie. C'est une armée débarrassée du culte de la personnalité. Bisika ya nkaka beto ke na kutala muntu ke na kuzwa kisika ya Nzambi. Ça aussi, je vous dis que c'est regrettable. Parce que l'homme ne peut pas prendre la place de Dieu. Muntu kele kaka créature ya mpamba. Babantu ya nkaka mase ku s'octroyer kinzambi na kati na dibundu. Ba kusika bawu, ba kusangula bawu, ba kubudila bawu maboko, ba kusambila bawu, ba kufukamina bawu. Quel sacrilège! Quelle abomination! Pourquoi nous voulons tenter le Seigneur? Samu na inki beto ke na kuzola kumeka Tata Nzambi? Mais c'est parce que c'est un Dieu de grâce. Si yandi kuvandaka Nzambi ya lembo ve, il nous terrasse sur place. Tu es qui? Si Nzambi kusalaka nge ve, est-ce que nge zola kuvanda na ntoto yayi? Si tu es Dieu, pourquoi tu ne crées pas les hommes yina ke ku adorer nge? Créer babantu yina ke ku adorer nge. Fumbula babantu yina me kufwa. Lakisa ti nge kele Nzambi. Attention. Wapi kisika beto ke na kukwenda? L'Éternel seul est Dieu. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta force. Nzambi ke kupesa nkembo ya yandi na muntu ya nkaka ve. Kasi kaka yina ke kusala luzolo ya Tata Nzambi yina kele na mazulu. Na kilumbu yina babantu ke kukwiza na mazulu, na kilumbu ya mfundisu, ba ke kuzonza: O, mais Yesu, mu kusalaka bimangu na nkumbu ya nge. Mu kubelisaka, mu kuniatisaka bambevo na nkumbu ya nge. Mu kulongaka mambu ya nge. Na beto peut-être ba saleté beto ke kuzonza, mais mu vandi kubalayer, mu vandi sergent d'entretien, mu vandi kukomba lupangu, mu vandi kukomba yinzo ya mulongi, mu vandi kupesa madia na balongi, mu vandaka chef de chorale, mu vandaka chef de fanfare, mu vandaka maman trésorière to sergente de la ligue du foyer. Alors que nge vandaka muyibi ya nene, nge vandaka muntu ya kintshuza. Merci pour ta parole, car ta parole est la vérité.